Tere, armas Eikos TV vaataja kuulaja. Eelmises meelerahu saates me rääkisime ja käsitlesime teemat, kuidas tuua endasse tasakaalu ja rahu. Seekord me jätkame natuke sarnasel teemal, aga veidi teise nurga alt ja teemal positiivsed mõtted ja teod ning üldse, kuidas tekitada positiivset elu. Seekord me oleme kutsunud saates külaliseks teadliku elu teejuhi Raivo Johansoni. Tere tulemast saatesse. Tere tulemast. Aitäh kutsumast. Ja, et ma mainisin ennist just positiivne elu, et kas ma väidan õigesti, kui ma ütlen, et just sellega sa igapäevaselt tegeledki, et kuidas tuua inimene iseendani, kuidas saada temaga iseendaga sõbraks ja kuidas üldse oma elu positiivsemaks muuta? Jaa, et olen nõus selles osas, et keskendun sellisele positiivsusele, optimismile, kuna ma ise elus on hästi selline negatiivne, pessimistlik, pigem selline arvustaja, kritiseerija, siis ma arvan, et see elu tegelikult mingi hetk hakkab näitama, pakkuma sellist kogemust, et keegi ei saa seda minu sees nagu ära muuta, kui ma saan seda isend ainult teha. Ja ma usun, et need tänased praktikaid ja mis ma täna nagu teen, see on see, et ma nagu ise teadlikult valin enda ellu rohkem positiivsust, optimismi, sest kui ma teadustan, et ma ise loon oma elu praeguses hetkes, siis ma võin seda elu luua läbi väga tugeva selline negatiivsuse ja samas ka tegelikult hästi tugeva positiivsuse, et ma usun, et see on hästi oluline teadlik valik tegelikult oma elus. Okei. Aga praegu toimub maailmas hästi palju on sellist hirmu, meeleheidet, lahkarvamusi, palju selliseid negatiivseid tundeid, et ütle, et kuidas me saaksime selle nagu enda jaoks kasulikuks pöörata, et kuidas jääda sellest kõigest terveks ja mida õppida sellest praegusest ärevast olukorrast? Ma usun, et kõik need olukorda situatsioonid elus mingit moodi meile õpetajateks tegelikult. Et ka see, et me täna hirmu kogeme, see on väga tugev õpetaja, sellepärast, et kuidas need hirmud nagu nähtavaks tulevad, kui mingid olukorrad meil nähtavaks ei too. Minu enda kogemus on see, et kui mul on sees mingi hirm, mida ma enda sees peidan, siis tegelikult see olukord, situatsioon, mis maailmas hetkel toimub, on see, et ta toob sulle mingi asja nagu nähtavaks ja kuidas ma selle olukorra nagu hakkama saan, mis ma siis nagu teen, kas ma lähen nagu ebateadlikkusest, lähen võitlusesse, lähen iseenda sellisesse kritiseerimisesse või teiste arvustamisesse, et võib-olla nagu rohkem märkama hakata tegelikult, mida see olukord mulle päriselt nagu õpetama on tulnud, mis meil täna toimub, eks. Ma näen tegelikult täna ühiskonnas ka, et väga paljud inimesed on väga rahulikud täna, ülimalt rahulikult, võtavad asja nagu kerged, on inimesi, kes elavad väga suurtes hirmudes, aga kus need hirmud tekivad ja miks need teised inimesed siis kõrval ei koge neid? Et see on hea küsimus tegelikult. Kui me oleme kõik ühes kohas elame, miks ühed inimesed kogevad hirme ja teised ei koge hirme. Ja ma usun, et see ongi tegelikult see, et need olukorrad ja situatsioonid on tulnud hirme nähtavaks tooma ja võib-olla ka ma enda puhul nagu olen nagu märganud seda, et kui ma selle hirmu lõpuks kokku saan ja vaatan selle hirmu päriselt sisse, mis selle hirmu taga tegelikult nagu on, siis ta hakkab alles nähtavaks tulema ja võib-olla isegi lahustuma, võiks öelda. Ja ma usun, et see on mõnes mõttes on see vajalik, sest kui me lõpuks nendest hirmudest ise läbi läheme, siis ka kollektiivteadus ja ühisteadus muutub tegelikult. Ja mul on seda võib-olla raske nagu öelda ja see on ainult minu selline vaatenurk, aga ma mõnes mõttes näen, et see täna, mis toimub, see on mõnes mõttes kingitus terve ühiskonnale. Ja ma julgen seda välja öelda, sellepärast, et ma mäletan, ma sõitsin kevadel palile ja siis minu kõrval istus mees, kes oli väga suures hirmust, oli mask ees, see aeg veel nagu seda ülemaailmselt seda nagu hirmu veel ei olnud nii. Ja ta istus mu kõrval ja isegi kui ta võttis mingi kommi, endal see pesi käed puhtaks ja pani kommi sealt maski vahelt sisse, siis ta 3 tundi jälgis ainult ühte asja, mida oma telefoni. Ja mõtlesin, et huvitav, mida ta siis 3 tundi nagu pingselt nagu jälgib. Ta jälgis, kuidas oma immuunsust tõsta ehk Wim Hof hingamist, õppis lennukise. Ehk ta lõpuks hakkab aru saama,
et ükskõik, mis siin ka maailmas ei toimu ja ilmselgelt väga paljud elavadki täna hirmudes, ei saagi täna mind keegi aidata, kui ma enda sees midagi ei muuda. Ja see oli hästi tugev sõnum mulle. Et kui selline inimene, kes elab täna väga tugevas hirmus ja väga tugevalt täna nagu teadlikult õpib seda, kuidas oma immuunsust tõsta, kui suur kingitus tegelikult on. Ja tegelikult see, me toongi selle näite tegelikult välja, et võib-olla see mõistmine, võib-olla sama koht, et me hakkame mõistma. Et me oleme täna selles ühiskonnas, kus me teeme küll erinevaid niisuguseid hirmu tasandeid läbi, aga miks meil see võitlus tekib, et on see, et me ei mõista üksteist tegelikult. Ja kui me räägime täna, et osa inimesi kannab täna maske, osa inimesi täna ei kanna maske, siis see, kes ei kanna maski, annab hinnangu nendele inimestele, kes kannavad maski. Ja need inimesed, kes kannavad maski, annavad hinnangu, arvustavad need, kes ei kanna maski. Ja tekibki võitlus juba, eks. Aga kuidas võitlus tekib, kui ei ole võitlus poolt, vastas poolt? Ja see võitluse tegelikult lahustab see ära, et me hakkame üksteist mõistma. Et kui sellel inimesel täna, kes kannab maski, on väga suur hirm, see on ju okei, et ma mõistan teda ja võib-olla see ongi sõnum, et kuidas mina saan talle aidata täna, et ta sellest hirmust läbi tuleks. Kuidas saan mina teda toetada ja mitte talle veel suuremat hirmu tekitada. Ja see nagu loob tegelikult enamat, mitte see, et me kritiseerime üksteist ja madaldame üksteist, võitleme üksteise nimel. See loob veel suuremat disharmooniat, see loob veel suuremat võitlusi ja siis tekib küsimus, mis me seda teeme tegelikult, eks. Ja ma usun endiselt, et kui ma ootan, et välispidiselt keegi tuleb ja muudab minu sees mingi asja ära, see on ka illusioon, ootus ainult. Enda puhul ma võin öelda, et need muutused toimuvad minu sees ikkagi ära ja välismaailm lihtsalt peegeldab seda kõike, kus me täna oleme. Et minu sõnum ongi see, et kui me hakkame üksteist rohkem mõistma, üksteise suhtes olema rohkem heatahtlikumad, üksteise suhtes olema rohkem sellised empaatilised ja kaastundlikumad, siis me liigume hoopis kergemasse kohta. Ja võib-olla mõistamegi, et kui see inimene täna elab hirmudes, ma täitsa mõistan selle pärast, et seda ei saa muuta ühe päevaga, eks. Aga ainuke, mis ma teha saan, on see võib-olla siis, et mõista, et kuidas mina saan teda toetada, kuidas mina saan aidata talle sellest kohast läbi võib-olla minna, hinnanguid andmata ja võib-olla just luua seda kergust talle head tunneta. Ma olen nagu hästi nõus, et ma ise ka olen nagu mõelnud, et kui mina nagu teist inimest ei aktsepteeri, siis miks tema peaks mind aktsepteerima, eks ju, nagu ükskõik mis valikuid ma siis teen, et see on hästi oluline just, et ma annan teisele õiguse olla oma arvamusega ja minul on õigus oma arvamusele, et see on ilmselt üks selline koht, mis aitab meid sellisest vastasseisust üle ja hoiab ära kõik need isegi perekonna sees need tülid, sest et see ei ole ju ainult ühiskonnas, see on juba perekonna sees on inimestel eri arvamused, et ja seal on väga kerge tekkima sellised nagu tülid ja viha ja et see on hästi hea koht, et mõelda, et kuidas seda aktsepteerimist rohkem tuua. Ja ma olen nõus, et teist täna ka meestele sellised praktikaid ja ka meeste vääringe näiteks, siis tegelikult enamus valusid meie sees tekib tegelikult sellepärast, et me ei saa päriselt väljendada, mis meil siin sees on. Ja ma olen ka nagu tegelikult välja toonud, et minu meelest need ringid võiksid ka liikuda näiteks kodudesse, kus mees, naine ja lapsed istuvad ringis. Ja see on koht, kus üks pool nagu väljendab ja teised ei sekku. Ta saab rääkida kõik lahti, mis seal sees on. Viha, kurbus, selline solvumine, vägivaldsus. See kõik on siin sees meil pulbitseb, eks. Ja ka ühiskonnas on täna see, et pulbitsed, aga ei ole nagu väljundit. Aga ma usun, et kui meie hakkame enda sees neid muutusid tegema ja lubame ka oma näiteks lähedastel hakata väljendama, siis hakkab hoopis suuremat kergust looma. Ja tees ka meeste ringe, siis me ju näeme tegelikult, kui palju see loob sellist kergust tegelikult taha, sest kui mees ütlebki, ta ei ole mitte kunagi saanud päriselt lõpuni rääkidagi, sest alati keegi sekkub. On siis partner või on siis need sõbrad, kellega ta koos on ja kogu aeg pulbitseb midagi siin sees. Ei ole kellegagi rääkida, sellepärast ühiskond on sellises mustris või sellises uskumuses, meil on kiire kogu aeg, eks. Ja kui keegi hakkab midagi rääkima, ma tahan ka rääkida, ehk egod hakkavad omavahel nagu siis võitlema. Ei kuulata lõpuni ära. Ja kui me ei saa lõpuni ära rääkida, seda valu isegi võib-olla, mis sees on, ja kui näiteks ring ei hoia või ka vanemad ei hoia peres seda nagu ringi, ja me ei saa nagu lõpuni seda valu lahti rääkida, siis ta elab meie seest, tal on pesa siin sees tegelikult, võiks öelda energeetiliselt.
ja ta tuleb igal pool kaasa. Ma võin minna ju sõita kuhugile imelisele saare peale, elada seal, aga see elab muga kaasas siin sees. Ja ma usun, et tegelikult minu kogemus jälle on see, et kui me saame hakata nagu päriselt väljendama ja teine pool siis võtab seda nagu vastu, hoiab ruumi, siis me jõuame hästi-hästi ilusasse kohta. Ja need meeste ringid ja ütleme üldsegi nagu ringid, kus saame ehedalt väljendada ennast, see loob niivõrd palju nagu enamat ja nii palju kergust sisse ja lõpuks me näemegi, et me hakkame siit kohast nagu allapoole tulema siia südametasandisse. Ja siin ei ole võitlust, sest lõpuks minu kogemus on see, et kõik võitlused, mida ma elus olen maha pidanud, oleme teinud seda iseendaga. Et seal suhtlemisel on siis hästi oluline, kui sa tõid perekonnaringi, et kui lapsed räägivad, et siis see vanema ei hakka siis nagu oma arvamusi sinna vahele tooma, et ta on ükskõik siis võib-olla seal tekib mingi ärritus võib-olla lapse mingi jutu peale, aga ta on nagu kuni lõpuni nagu vaikselt kuulab, laseb lapsel nagu selle jutu siis lõpuni rääkida. See on hästi hea tähelepanek sul, et tegelikult ei räägi see laps. Tegelikult meil sees räägib meie valukeha. See valukeha on siis põhiliselt meie alateadlik mina, meie ego keskne mina, meie ego, kes on saanud siin elus erinevaid kogemusi, erinevaid selliseid haiget saamiseid. Ja need ringide olemus tegelikult on see, et me ei väljenda, kui iseennast meie valukeha hakkab rääkima. Ja selles mõttes on õige, et miks me ei tohiks nagu sekkuda. Esiteks peaks nagu vaatama seda sellisena, et ma aitan selle inimesel selle valukeha nagu hetkel nagu vabastada. Mitte see, et ta räägib isiklikult minust, isegi siis, kui ta näitab sulle näpuga näiteks, et tema on selline ja selline, eks, siis tegelikult karjub see sisemine väike poiss või tüdruk seal sees, kes vabastab oma valu tegelikult. Ja kuidas seda kaasa saab siis aidata seda vabastamist? See on nii tegelikult, et ringide puhul on hästi oluline, et öeldakse isegi on olemas ringis nagu saua mingi ese. Ehk see, kes seda eset enda käes hoiab, temal on õigus rääkida. Ja ta nii kaua, kui ta seda eset enda käes hoiab, teised lihtsalt on kuulamise rollis ja hoiavad ruumi, et tema saaks nagu rääkida. Ja enne me sekku, kui ta ütleb, et nüüd on minul nagu räägitud ja annab selle järgmise edasi. Ja see näitabki seda tegelikult, et selle ringi olemuse hästi tugev võlu on ka see, et me seal ringis mitte ei tule nagu rääkima, vaid hästi oluline ka see, et me õpime kuulama, sest me ei taha ju kuulata, me küll kuuleme, et ta midagi räägib, aga samas ta ketterab siin mingit, kuule, aga mul on vaja see asi ära teha ja minu lugu on hoopis selline, ma kohe õpetan sulle, kuidas see tegelikult käib ja meil nagu ei luba sellel valul välja tulla, sekkuma kogu aeg. Ja ringi olemus on tegelikult see, et me ei sekku, vaid see, kes hoiab seda ükskõik mida käes siis, see võib ka olla ju lill näiteks, eks. Nii kaua me ei sekku ja kui tema annab edasi ja jõuab järg minu korda, siis mina räägin oma loo kõik lahti. Ja nii kaua me räägime, kui lõpuks puhastume ära. Ja uskuge mind, et see teeb imesid ja hästi ilus on tegelikult, kui teadlikud pered täna seda oma peredes kasutavad, sellepärast, et küll ema isa arvavad, et nemad teavad. Aga ma enda tütre puhul, kes on 5-aastane, mõnikord ta ütleb sellised asju nagu välja ja mõtlen, et vau, et ma isegi teadnud, selline asi on olemas. Kus see nagu tuli? Ja see on palju lihtsam ja palju kergem, kui mina oma mentaalses kuskil projektsioonis olen loonud. Et ma arvan, et kui hakkame oma lapsi võtma selliseid teejuhte või ka õpetajaid, kes on ellu tulnud ja mitte nagu arvama, et mina tean rohkem, sest tema ei tea sind elust mitte midagi, eks. Siis tegelikult ma hakkan märkama, mis lapsed nagu räägivad. Sest nende elu on väga lihtne, nad loovad seda elu mänguliselt. Meie oleme läinud sellist mentaalsesse tasandisse, läbi numbrite ja läbi Exceli tabelite loome seda elu. Siis nemad ütlevad, et ei, mulle see ei sobi, ma tahan nagu kõike luua mänguliselt, nagu voolavalt. Ja sealt tuleb hästi häid ideid tegelikult sisse. Ma olen nõus, mul on endal juba poisid nii suured ja sealt, mis vahest sealt tuleb, siis et toon kas või ühe näite, et me seal mõndade asjadega oleme tülitsenud partneriga, siis ta ütleb lihtsalt, et kuulge, te ei taha kumbki nagu alla, nagu mõista üksteist. Ja siis on päriselt või, et kas ma niimoodi siis nagu käitungi või, et nagu nad näevad kõrvalt nii ehedalt seda kõike. Ja, aga mul on veel selline küsimus, et kas sa oled nõus, et haigusteni viib enese mittearmastamine? Väga nõus. Ja ma olen seda ise enda peale praktiseerinud. Et nähes tegelikult, et kõikide haiguste üks sümptomite tasand ongi see, et me ei aktsepteeri iseennast, me ei armasta iseennast. Energeetiliselt see tekib energia välja selline tume laik isegi. Ja ta ei lahustu nagu ära
kui ma nagu ei vaata sinna sisse, seal võib olla mingisugune valu sees, see võib olla mingi hirm sees ja mis siis on, et ta võib ka sellest energeetilisest tasandist siis lõpuks füüsilisse minna, füüsilisse kehasse ja füüsiline keha hakkab nagu peegeldama seda, mis siis nagu tegelikult toimub. Ma olen uurinud ka vähi kohta näiteks üldse nagu niisugused raskemate haiguste kohta, miks nad on tekkinud. Ja sõnum on tegelikult see, et vähi olemus on see, et ma olen absoluutselt kõiki sümptomeid oma keha puhul eiranud, mida ta on märganud, et lõpuks pakkuda siis seda kogemust mulle ellu. Et ma absoluutselt ei pane tähele, mis mu kehaga toimub ja keskendun ainult välisele. Ja ei aktsepteeri oma keha, ei armasta oma keha, ei armasta iseennast. Ma usun, et see meie teekond tegelikult ongi see, et see eluteekond, et lõpuks iseendaga kokku saada ja aktsepteerida iseennast täpselt sellisena, nagu me oleme. Ja see koht on hästi huvitav, et see iseenda aktsepteerimine tegelikult tähendab seda, et ma peaks keegi olema või mingit moodi olema, vaid ma olengi praegult juba täiuslik. Et ma ei peagi enda puhul midagi muutma tegelikult. Et ka need asjad, mis häirivad mun enda puhul, see on ka lihtsalt üks lugu ju. Sest ma proovin kohanduda kellegi teisega, ma proovin olla kellegi teise moodi, ma proovin olla näiteks ühiskonnas kellegi moodi või mingisuguse mentori moodi või kes räägib paremini, kes oskavad selgemalt rääkida või kes oskab paremini asju teha ja lähen sellest omast olemusest välja ja püüan kellegi teise saplooni sisse minna ja ma ei mahu sinna ja see on ebamugav, aga ma pingutan hästi tugevalt selleks. Ja siis ma annan hinnanguid, et ma ei ole piisav. Aga mis siis, kui me tegelikult oleme siia maailma tulnud kõik täiesti piisavatena ja kui me oleks ühesugused, siis me ei saaks ju aru tegelikult ju, et me oleme täiesti erinevad. Et minu sõnum tegelikult on see, et me oleme tegelikult inimestena kõik täiesti perfektsed. Ja see elu õppetund ongi see, et me lõpuks saame sellest aru. Ja see ongi see, et me tegelikult aktsepteerime iseennast ja armastame ennast sellisena, nagu me praegult olen. Ja me ei pea mitte midagi muutma. Okei, väga hea. Aga milline siis on selline ennast armastav naine ja ennast armastav ja lugupidav mees? Kuidas sina seda näed? Sama asi, et ma aktsepteerin enda puhul absoluutselt kõike. Ka neid külgi, mida võib-olla siis ma ei ole varasemalt teinud, eks. Et ikka tuleb see, keegi istub siin õla peal, hakkab rääkima, et see ei ole sellest piisav, oleks võinud paremini seda teha, teeme selle intervjuu ära, tegelikult oleks võinud ikka paremini teha. Kogu aeg keegi räägib, eks. Aga mis siis, kui ma andsin ennast parima praegult? Ma arvan, et see iseenda aktsepteerimine, iseenda vastuvõtmine ja üks hästi oluline koht, iseendale andestamine kõige eest. Sest ma usun, et meil kõigil on kaasas selline mingisugune minevikust mingid kogemused, kus meil on piisavalt head või on juhtunud elus midagi, siis me kogu aeg tümitame iseennast ja see oli minu pärast. Suhted lähevad näiteks lahku, ma olen tähele pannud, et väga paljud näiteks naised süüdistavad, et pere lõhkumises ennast, mehed samamoodi. Ma olen kogenud enda puhul näiteks seda, et ma ei ole piisavalt hea isa olnud, süüdistanud ennast. Ja ma tees täna meestele teraapiaid, ma näen, et see muster on praktiliselt kõikides meestes sees. See on võib-olla isegi kõikides inimestes sees. Aga ma olen aru saanud, et tegelikult me ei peaks absoluutselt süüd ja häbi tundma, et kus see tuld üldse on. Miks? Mis me peame süüd ja häbi tundma? Kus see tuld on üldse? Kas oled mõelnud, kus see tuld on? Jaa, see ongi selline jälle, et see kollektiivteadus, ühisteadus mõjutab hästi tugevalt. Ma olen märganud ka seda tegelikult, et nii mõnigi kord ma kogen tundeid oma tundlikkusega ja olen arvanud, et see on mina. Ja lõpuks olen märganud, et tegelikult see ei ole mina, vaid ma kogen ühisvälja. Ja. Aga mis me teha saame, et kui ma isegi kogen seda tunnet enda sees, mis ühisväljas tegelikult on, et kui mina enda sees selle muudan ära, siis kollektiivteadus muutub. Ehk ma ütlen, et ma luban sulle süütundel olla siis, et mis ta tahab nähtavaks tulla. Vanasti oli see, et kui mul see tunne tekkis, siis ma hakkasin kiiresti kohe midagi põgenema. Ma ei tea, alkohol, kiire toitumine, kõik kiired naudingud, eks. Siis täna ma ütlen, et aga külaline tuli, vau, süütunne on tulnud külla meile. No mis sa räägid siis, vaatame, luban olla. Ja huvitav on see, et kui ma luban sellel süütundel häbil olla, läheb mingi aeg mööda, ta hakkab hajuma. Ja ma saan aru, et kui mina enda sees selle ära muudan, siis ma ei koge seda enam, eks. Ja mõtle, kui see nüüd kõik inimesed teeksid samat asja läbi, siis me mingi hetk ei tunneks keegi enam süüdi läbi enda sees. Absoluutselt. Ma olen ise ka samamoodi, nagu see on tegelikult hästi tugevalt mul just selle viimase aasta jooksul ma olen hakanud võtma ennast vastu ka negatiivsetes tunnetes.
et ma olen täitsa okei, kui ma olen vihane, ma ei tea, süüdistav, et ma käin need protsessid nagu sees kehas läbi. Mul oli hästi kõva taipamine tegelikult see, et mul mingi hetk tuli mehena aktiveerus selline vägivaldsus. Ja ma usun, et siin kõikide meestes on tegelikult vägivaldsus sees. Üks mees kunagi rääkis, et tema ei ole mitte kunagi vägivaldne ja teraapias käis. Aga tegelikult ma vaatasin ta pealt ei olegi, eks. Ma küsisin, kas see vägivaldsus võib sinu sees olla. Ta ütles, et ei usu. Ma ütlesin, kujusta lihtsalt ette. Kas sul lapsi on? Ja mul on 3-aastane tütar. Sa õhtul lähed 3-aastase tütrega parki jalutama. Mingi suvaline vend lihtsalt tahab su tütart rünnata. Sa vaatad pealt ja ütled, oi kui ilus on seda vaadata, mina küll vägivaldne ei ole. Ja ta ütles, et ei, et jah, tuleks nagu väga tugevalt välja. Ma olen ise taibanud sellist asja tegelikult, et igal energial, ka see solvumine, vägivaldsus, selline viha, see lihtsalt kõik on energia, mis meiega siin kehastuses on kaasa tulnud. Ja see ei ole mitte midagi valet. Meie õppetund on see, et kuidas seda kasutada. Et kui ma tunnen seda, hakkan need tundeid kogema, ütleme siis nii, eks. Ja siis lõpuks on, et see on viha, kas ma pean seda viha praegu kogema või? No hetkel ei ole vaja, ma saan selle kõrvale panna siis või transformeerida milleks muuks. Ma praegu on vägivaldsus, istun lihtsalt rahulikult siin ja tunnen, et ma olen vägivaldne. Et selline asi on ka mulle kaasa antud. Kas ma pean seda hetkel kogema või? No ei pea ju. Aga see ongi see, et meid juhib selles kehastuses 2 teadvust, võiks öelda. Üks on nagu teadlikkus ja teine on saatus. Enamus inimesed teavad saatusest, elus lähebki nii ja see ongi nii. Ja need energiat, mis sisse meisse tulevad, me ei teadvusta need. Kui ma mingi hetk olengi vägivaldne või olen kuskil oma partneril kõris kinni ja kes seda nüüd tegi, eks? Ja pärast tuleb sellest välja, on väga tugev süütunne, eks? Aga teadlikkuse tasand on see, et ma hakkan märkama, mis muga toimub, kuidas ma nagu käitun. Et ma enda puhul kogen sellist asja, ma nagu astun sellest kehast nagu mingit moodi nagu välja. Me näen praegult, et me oleme siin. Aga küsingi, mida see õppetund nagu hetkel mul pakub? Miks ma tunnen ennast hetkel vihasena? Miks ma tunnen, et ma solvunud olen? Mida see olukord tuli näitama, sest see välismaailm lihtsalt peegeldab minu sisemaailma tegelikult. Et mind ei saaks mitte midagi sisemiselt häirida, kui seda, või väliselt häirida, kui see ei ole minu sees. Ja see nii lihtne tegelikult ongi, et ma olen isegi mõnikord öelnud, et näiteks tuleb siia ruumi, praegu tuleb inimene, kes sind väga ärritab, eks. Istub siia meie ette, sa tunned, sul hakkab midagi üles kerkima. Ja mina vaatan, ütlen, et nii ilus, äge inimene. Ja kuidas see nagu võimalik on? Et 2 inimest samas hetkes kogevad täiesti erinevalt, eks. Et meie sees on jah, need alateadusprogrammid ja erinevad uskumused, mis seda kõike nagu pakuvad. Aga ma olen nõus, et meie võib-olla inimkogemuse olemus on see, et me hakkame tajuma, millise tööriistad meil on kaasa antud. Ja iga kord siis, mida teadlikumaks muutunud, seda paremini ma oskan energiatega siis olen vägivaldne. Vau, seda küll hetkel vaja ei ole, aga siia võiks nagu rõõmu hetkel sisse näiteks tuua ja seda nagu harjutada ja tundeda meie hingekeel, võiks öelda. Ja. Mida rohkem oma tunnetega kokku saame, seda rohkem saame oma kõrgema teaduse ja kõrgema minaga kokku. Kuidas seda tahad nimetada, eks? Ja mis meil on meestel on eriti raske, et raske on tunda oma tundeid ja elame sellises mentaalses tasandis rohkem. Et ma usun, et see ongi nagu äge teekond tegelikult, kus igas hetkes hakkame rohkem märkama. Ja ma enda puhul olengi öelnud, et ei olegi sellist sihtpunkti, kuhu ma peaksin jõudma, vaid kõige parem hetk ongi just nüüd. Just nüüd. Nõus. Aga kuidas teha vahet, et ma armastan ennast või ma teenin armastust välja? Armastuse välja teenimine on alati seotud hirmuga, et ma olen ebapiisav. Et mul on uskumus, et see tuleb väljaspoolt. Ja ma usun, et meil kõigil on uskumus, et see tuleb väljaspoolt. Minu meelest on hästi võimas sõnum, mida ma olen ka välja toonud, on see, et lapsed ei lakka mitte kunagi armastamast oma ema-isa. Nad lakkavad armastamast iseennast. Ja kui ta laps ei armasta iseennast, siis ta eeldab, et see tuleb väljaspoolt. Ja ta pingutab selle nimel väga tugevalt, et ema-isa käest armastust saada. Teadvustamata see on enda sees olemas. Ja ma usun, et see ühiskond, kus me täna oleme kõik selles mustris. Ma usun, et need kogemused elus ja see teekond, kui me lõpuks jõuame, hakkame märkama tegelikult sellist asja, et armastus tuleb väljaspoolt, et armastus on meie sees. Ehk ta ei liigu mitte sedapidi, vaid ta liigub meie seest väljapoole hoopis. Ja ma usun, et see iseenda aktsepteerimine, iseenda armastamine ongi tegelikult see, et ma ei eelda esiteks, et keegi saab mind õnnelikuks teha. Ma ei eelda, et see tuleb väljaspoolt või hakkan enda seespoolt nagu avama seda enda seest ja märkama, mis see nagu loob, eks.
ja need uskumused hakkavad mingit moodi see hetk kokku kukkuma, kokku langema. Ja aina rohkem ma märkan tegelikult, et kõik see vägi, see jõud ja see kõik, mida ma siin elus nagu kogen, on kõik minu sees olemas tegelikult. Ja võib-olla need raputajad elus, mida ma ise olen kogenud, need rasked olukorrad, kui midagi elus juhtub, meeste puhul on, ma näen tihti on see just, et tervisega juhtub midagi, suhtega juhtub midagi või on siis finants või tööasjad, need kuidagi tulevad elus ja raputavad lahti. Sest enne seda oleme sellises mugavustsoonis ja ei taha kuidagi sealt nagu välja tulla ja see on okei, eks. Aga siis tuleb nagu lahti ja siis kas muud moodi saab ka nüüd, mida me enda muud saab muuta siis, eks. Ehk me tuleme sellisest unest ärkame ebateadlikkusest, hakkame liikuma nagu teadlikkuse poole rohkem. Ja siis avanevad täiesti uued uksed ja hakkame märkama, et elu ongi võib-olla midagi muud, kui ma olen siiamaani võib-olla tajunud. Värvid muutuvad, teadus muutub ja ma siiamaani näen küll meeste puhul ja väga paljude inimeste puhul, kes on mingit moodi võtnud selle sammu astuda teadlikuma suunas, et silmad lähevad särama. Ja ma usun, et hea koht ongi see, et kui ma enda sees muudan midagi ära, siis ma hakkan märkama tegelikult ka, et välispidist hakkavad asjad muutuma. Lapsed muutuvad ümber rahulikumaks, partner võib-olla vaatab, et vau, et see ei olegi enam nii paanikas ja närviline ärev kogu aeg või stressis, eks. Missuga on juhtunud nagu on, eks. Aga see ei ole välispidiselt muutunud. Ehk see kese minu sees, et ma hakkan seda nagu muutma enda sees, see nagu hakkab välispidiselt peegeldama sisse. Ja ma näengi, et rääkisime just ennest, et täna on ka ühiskonnas sellised inimesed, kes on väga rahulikult ja inimesed, kes on paanikas, siis võib-olla ongi see sõnum see, et need inimesed võib-olla vaadanud enda sisse, panevad, kuigi ümberringi võib sõda olla, panevad silmad kinni, ikka nende sees mängib hea muusika, liblikad tantsivad seal sees. Ja teine inimene võib-olla ongi kuskil troopilisel saarel istub seal jalad ookeanis ja tunneb sellist hirmu ja paanikat, et mine hulluks peast. Et see on võib-olla see sõnum, et mitte keegi ei saa mind muuta, kui ma ise midagi enda sees ei muuda. Ma lisaksin siia veel ühe hea praktika, et sa rääkisid mitmetest, nagu tõid mitmed nõuanded välja, et kuidas ennast armastada. Ma lisaksin siia veel minu jaoks olulise, et ma jälgiks või küsiks endalt iga päev, et millised vajadused mul on. Nagu iga päev, et küsida, et mida ma hetkes vajan, et minu arust selline küsimine toob hästi nagu iseendaga kontakti, ja ma hakkan rohkem sellisel viisil ennast armastama. Et näiteks, et ma vajan hetkel und, ma vajan puhkust, ma vajan massaaži, mul lihased on pinges, ma vajan praegu metsa minekut või üksi olekut. Et see on niisugune nagu, et mida ma saan iseendalt nagu alati küsida, et mida ma vajan, aga siis on veel nagu suhe teistega, et mida ma suhtluses teistega vajan. Et kas ma näiteks, et ma soovin, et sa natuke kaugemal oleksid või vastupidi tuleks mulle lähemale, et see kõik aitab nagu oskus piire seada, et see on ka minu arust nagu niisugune hästi oluline enesearmastamise teekonnal. Täiesti nõus suga ja väga hea praktika, et olen ise seda kasutan, et siin on üks nüanss veel juures, et ülihea on tõesti küsida, et mida ma täna naisena ja mehena üldse vajan. Hea koht on küsida, kas ma olen iseenda suhtes päriselt ka aus. Sest ma meeste puhul näen sellist asja, kui mees isegi ütleb, et ma vajan, siis tal tekib hirm, et kui ma nagu väljendan või nagu seda välja toon, siis tekib ikkagi hirm taha, et mind ei mõisteta. Ma jään milleski ilma, suhtes, eriti siis suhtes. Ma olen ise olnud suhetes, kus ma olen hästi palju kohandunud kogu aeg, et kõik oleks ümberringi õnnelikud. Ja ise siis olen kuidagi hästi madalaks muutunud, eks. Sellepärast ma ei ole julgenud välja öelda, mida ma tegelikult vajan. Ja just see sama asi, et aga mul on hirm, et ma jään siis kõigest nagu ilma, eks. Et see aususe koht tegelikult on hästi-hästi oluline, kas ma päriselt iseenda suhtes aus ja kas ma julgen päriselt väljendada seda, mis ma päriselt vajan. Aga mida siis selle hirmuga teha, see ilmajäämise hirmuga? See ongi koht, kus ma hakkan hirmule nagu otsa vaatama, mis selle taga nagu on. Huvitav, kui ma hakkam selle hirmu sisse minema sügavamale ja veel sügavamale jõuaks lõpuks kohta, et me tegelikult ei karda mitte midagi. Ja see on ainult illusioon mingisugusest kujutlemast, et siis, kui mul seda enam ei ole, et siis ma olen kokku kukkunud. Või kui ma sellest jään ilma, et siis mind enam ei ole. Aga minu kogemus on see, et alati, kui ma sellest julgen läbi minna, siis tuleb vägi hoopis tagasi ja ma näen, et tegelikult see oli ainult mingisugune
pilt või illusioon sellest, mis mind kogu aeg nagu elus nagu juhatas. Ja me ei julge tegelikult elada siis. Et see julgus võib-olla nagu päriselt hakata elama ongi see, et jah, see hirm tuli, aga ma vaatan sisse, mis seal tegelikult on. Ja lubada see hirmu tulla. Ma kogen seda hirmu praegult. Ma kogen hirmu, et ma jään kõigest ilma ja vaatan, mis see nagu pakub siis. Endiselt tunned, et hingan, veri jookseb ja kõik on tegelikult hästi. Ja see hajub. Et sama asi, et hirmude puhul on hästi oluline märgata seda, et kui ma hirmu peidan enda sisse ära, siis ta elab jälle mu sees. Ükskõik, mis hirm ka ei ole. Ja kui ma toon selle hirmu nähtavaks, ütlengi, et tegelikult energeetiliselt ongi energeetiline nagu pall või ükskõik mis, et ma toon selle nähtavaks, ütlen, et jaa, ma näen, et see hirm on nagu siin, aga ma vaatan seda. See ei ole mina. Et ütled nagu lausetega välja selle nagu selge häälega. Et see ei ole mina, ma vaatan seda hirmu. Ja see hirm on see, et ma jään kõigest nagu ilma. Ma lihtsalt luban sellele olla. Ja kogen seda. Jah, ma luban seda hirmel olla. Ja minu kogemus on see, et kui ma luban selle nähtavaks tuua, eriti kui väljendan, ma kardan, et ma jään perest ilma, ma kardan haigeks jääda, mul oli hästi tugev hirm haigeks jääda, ma olen seda jaganud 2 aastat tagasi. Kogu aeg mängis keris iga kord, kui ruumi tuli mingi inimene, kes oli haige, tundsin, ma jään ka nüüd haigeks. Ja siis mis sa tegi, ma hakkasin selle olukorraga võitlema hoopis. Selle inimesele võiksid ka öelda, et kaastunnet, mul on päriselt ka kaastunnet see haigeks. Kuule, ära mulle lähemal küll tulenud on ja ma jään nüüd haigeks sinu pärast, eks. Et miks sa üldse siin ringi käid, kui sa haige oled? Peaks kodus üldse olema. Ehk võitlus tekkis siia vahele. Ja ma sain aru tegelikult, et mul on hirm hoopis. Hirm haigeks jääda. Ja miks? No siis ma pean kodus olema ebamugav jälle ja ei saa seda teha, mida ma tegelikult tahan ja mingi niuke hirm mängis seal taga. Ma ütlesin, et aga ma luban endale olla haige ja mis siis on, kui keha puhastub. Ja hakkasin väga selgelt uurima, mis see keha nagu tegelikult teeb. Ja külm näiteks, miks me külma kardame, et vanasti oli uskumus, külm teeb haigeks. Täna ma ütlen, külm on mind terveks teinud, päriselt ütlen. Ma ei ole üle 2 aastane haige olnud, vanasti ma olin 2 või 3 korda viiruses. Praegu on väga populaarne käia taliujumist tegemas, kas käid ka? Ja täpselt, ma teen üle 2 aasta peale külmaga koos ja need uskumused juhivad. Ja ongi see, et kui ma kardan, et keegi on ruumis ja teeb mind haigeks, siis ma 2 päeva pärast olingi haige. Purk hakkas juba valutama ja oligi korras. Täna ma näen inimene, et on haige, päriselt ka kaastunne. Ja ma ei soovi talle kiiret tervenemist enam, vaid soovin kerget ja rahulikku tervenemist, siis keha vajab aega, keha puhastub tegelikult, keha on ülimalt teadlik. Ma isegi enda puhul näen, et keha on veel teadlikum, kui ma ise nagu arvanud olen ja meie eesmärk ei ole mitte keha lõhkuda mingi erinevate ravimitega, erinevate mingite antibiootikumidega, vaid keha tahab rahu saada ja pigem toetust, oskab ise sellest kõigest välja tulla. Ja kõige paremad, kergemad tervenemised ongi see, et ma lihtsalt hoian oma keha, luban tal lihtsalt olla, toetan. Jah, tunnen, et midagi vaja toetada, lihtsalt toetan, aga ei sekku. Ja lõpuks ütledki, et okei, kui keha puhastub, ma teen selle rahulikult läbi, võtan endale aja selleks, ja mida ma siis kardame? Ja see hirm hajub ära. Ma mõtlen samamoodi täna nii nimetud, mis meil siin üleval on, eks. No mis siis juhtub? Ma olen ümberringi näinud, et inimesed tervenevad väga kergelt sellest kõigest. Väga kergelt päriselt. Mul on tuttavad ümberringi, kes on jäänud viirusesse. Väga kergelt tervenenud. Ainult taimeteega näiteks on tervenenud väga kiiresti rahulikult. Eks. Mitte mingit paanikat ja rahu. Okei, kogen seda praegult, teen seda rahulikult läbi, hoian ennast, armastan ennast, nagu sa ütlesidki, eks. Mingi hetk on kõik lahenenud. Et see ongi see võib-olla, et ma luban selle hirmu tegelikult üles tulla, et tegelikult me ei karda nagu seda, mis ümberringi toimub, me kardame mingeid muid hirme. Tegelikult oled nõus, hirm tööst ilma jääda, hirm sellest, et võlad tekivad, hirm see. Tegelikult see vist taandub lõpuks surmahirmu järgi, et ma jään tööst ilma, siis mul ei ole raha ja kui mul raha ei ole, siis ma ei suuda korteri eest maksta ja kui ma korterit ei saa, siis ma olen kuuse all ja suren nälga. Põhimõtteliselt see jada on ikkagi lõpuks seal, et see on nagu surmahirm natuke. Mõnes mõttes see võibki nii kokkuvõttes juhtuda, sest ma kutsun seda oma ellu. Ma kunagi lugesin hästi huvitavat raamat, kus investeerimisjuht rääkis, kuidas ta käis seal põhjast läbi. Ja tal oligi see hirm, et ta jääb kõigest ilma. Ja see sõnum oligi tegelikult see, et ta pidi kõike nagu haldama, kontrollima, hoidma, seal oli hästi palju firmasid. Ja kui sõbrad kutsusid, lähme reisime, tal polnud kunagi aega, siis tal oli vaja neid asju kõike teha. Ja iga kord, kui ta sõitis New Yorgis siis tööle, siis ta vaatas tänavatel neid tänaval elavad inimesi, mõtles, et kui ta sinna peaks kukkuma, et see on elu läbi, eks. Ja juhtuski tegelikult selline asi, et ta firma ühinemised olid ja ta tegi mingi apsu sisse, ta vabastati töölt. Ta ei osanud selle valuga midagi peale hakata, hakkas jooma. Alkoholi põgenes
mingi hetk ta märkas, et tal ei ole pere enam, mingi hetk märkas, et tal ei ole enam kodu ja oligi tänaval. Ja mingi hetk märkas, et need tänaval inimestega, kellega koos istus, need päris ägedad inimesed kokkuvõttes. Lihtsalt nad näevad seda maailma teistmoodi. Ja tal tekkis selline õpetaja või mentor, kes andis talle lugemist. Ja ta elas aasta aega seal tänaval. Luges erinevat kirjandust ja üks päev lihtsalt tegi oma põlved puhtaks, tõuses püsti ja läks. Aga väga erinevas kohas elas nüüd üks. Ennem elas läbi hirmude, nüüd elas läbi teadlikkuse, et ta oli seal põhjas ära käinud ja koges seda maailma hoopis teistmoodi. Ja ma enda puhul samamoodi märkan, et me arvame tegelikult, me elame. Või me arvame, et tegelikult, et see ongi elu. Või ma enda keha puhul olen tundnud, kui näiteks ma 10-15 aastat arvasin, et ma tunnen ennast nii hästi, siis täna tegelikult ma sain aru, et ma polnud aru saanud, mis asi hästi tähendab. Ja see on väga suur vahe tegelikult, et me annamegi endale võimaluse sellest nagu läbi minna ja kogeda midagi muud. Ja see on samamoodi, et ma julgen ka sellist hirmust läbi minna. See vajab nagu julgust ja vaprust natukene, aga kõik muutub. Ja võib-olla ka see, et kui ma täna ei ole valmis, et ma ei pea ennast survestama, sest teine asi, mis ma nagu hästi palju näen ka enda puhul on näinud, et ma pidevalt survestan, ma pean midagi tegema. Ma pean selle ära muutma, siis selle ära muutma, ma pean oma lapsepõlve trauma ära lahendama, siis ma pean selle asja ära tegema, siis selle stopp. Mis siis, kui ma olengi täiesti perfektne nüüd, just juba nüüd, ei peagi midagi muutma. See kumm läheb nagu kohe palju pehmemaks ja rahulikumaks ja ütlen, et kõik on hästi. Ma olen ka sellega hästi jälle päri, et tegelikult ju kõik need head mõtted, inspiratsioon, kõik need ju tulevad alles siis, kui sa oled täielikus rahuseisundis. Et siis käivad sul need, aga nii kui sa kogu aeg jooksed ringi, siis sa ei ole nagu, sa ei saagi neid inspiratsioone, sest et sul on kogu aeg miljon mõtted peas ja kogu aeg on stress üleval, et jaa, ma olen nõus. Ma olen nõus, et ma olen isegi öelnud, et see inspiratsioon tegelikult avaneb meil just see rahuseisundis ja ta räägib hästi vaikselt. Just. Ja kui ma alguses isegi ei oska kuulata, siis ma ei saa aru, et kes see kuskil räägib üldse, eks. Ja mida rohkem ma kohale tulen sellesse hetke, kus me praegult nagu oleme, eks, seda rohkem hakkame kuulma seda juhatust, need taipamised tulevad ja mul on mu endal on nagu hästi hea niukas taipamine olnud, et kui sul näiteks on hirm, aga sa saad info kuskilt nagu tuleb sul sisse ja lahendab selle hirmu sekundiga nagu ära. Kõikidele oma muredele, hirmudele tuleb lihtsalt kuskilt mingi sõnum sisse ja lahendab selle hirmu ära. Siis see hirmud ju lahustuvad täiesti ära tegelikult mingi hetkeks. Aga kuidas ma selle info kätte saan? Tulen keskmesse rahusse, lõõvastun ja lõdvestun. Just, et inimesed puhake, võtke endale aega lihtsalt olemiseks, et see on täiesti okei. See on nagu meie ühiskonnas on mingi tabu olla lihtsalt niisama, et ma midagi ei tee. See oleks nagu laiskus või midagi. Isegi nagu praktikana on olemas, mida ma väga paljudel soovitan, selle nimi on molutamine. Ja see on päris raske alguses. Sellepärast isegi siis, kui ma... Peas hakkavad kõik võimalikud asjad tööle. Kui sa näiteks ei lähe tööle ja ütled, et ma täna nagu võtan täieliku molutamise päeva, siis hakkab täiega kerima mingid hirmud, et ma ei ole piisav, mind keegi ei taha enam vastu võtta, hakkab panema, eks. Aga lihtsalt õppida molutamist, sest kui me tuleme, nagu Fred Jussi on rääkinud, tuleme tegelikult sellesse rahusse, molutamisesse, siis tegelikult me hakkame rohkem kontakti iseendaga saama. Ja siis on hea koht küsida, kui ma olen kontaktis iseendaga, sisemises rahus, tasakaalus, mida ma siis oma ellu loon? Ja kui ma ajan selles pidevas stressis, ärevuses, kogu aeg nagu tõestamisvajaduses, hirmu tasandis, mida ma siis oma ellu loon? On täiesti erinevad kohad. Absoluutselt. Et ma päriselt ütlen ka kõikidele inimestele, et õppige molutamist ja rohkem iseendaga olemast. Aga on sul võib-olla veel mingid häid praktikaid, et kuidas päeva sellist positiivsust rohkem tekitada, et see negatiivsus jääks järjest vähemaks, et ei oleks kogu aeg peas nagu muremõtteid, et mis praktikad oleksid head, et kogu aeg seda positiivsust järjest juurde tekitada päeva? Neid praktikad on nii palju ja sellest võiks raamatu kirjutada, aga mis mina enda puhul nagu teen, on see kõigepealt, et kui ma hommikul härkan, siis ma küsin enda käest, et mis täna mul loob kergust. Ja kas ma teen oma elus valikuid sellepärast, et ma pean tegema või see on tõesti minu soov ja tahe. Kui ma täna märkan, et ma käin tööl ja teen mingit tööd, mis mul tegelikult üldse ei meeldi, aga ma teen sellepärast, et mul on laenud kaelas ja mul on neid vaja nagu ära maksta, siis see juba tekitab mul stressi sisse tegelikult, eks. Ja kui ma täna ei ole valmis sellest lahti laskma, see on ka okei. Aga ma küsin enda käest alati, mis tekitab mulle kergust ja mis tekitab minu sisse hea tunde tänasse päeva. Ja
see optimism või positiivsuse loomine on tegelikult ka ju valik. Ma ise saan seda valida. Ma võin ka ju täiesti negatiivselt kõike valida. Aga mulle mehena tegelikult aitavad sellised hommikupraktikad, kus ma olengi nagu teen kas mingit hingamist, ma olen tavaliselt isegi praegult külmaga lähen õue paljalt, teen mingeid hingamisi, füüsilisi harjutusi, käin külmas vees, mis toovad mind hästi kohale. Aga naistel on nagu omad sellised praktikad, et võib-olla see aja võtmine just iseendale. Kui ma iseennast aktsepteerin ja armastan, siis ma võtan endale aja. Aga mul ei ole aega, aga seda aega ei tule mitte kunagi. Sellepärast, kui sa hommikul ärkad üles, pesed oma hambad ära, lähed sööma, siis sa võtad selleks aja. Võtad aja tööle minna, kõik asju teha. Minu jaoks võib-olla ongi see, et kui ma hakkan iseennast väärtustama, armastama, on see, et esiteks ma teadvustan seda, et ma saan seda aja ainult iseendale võtta ise teadlikult. Ja ma soovitan võtta iga päev tund-poolteist aega iseendale, teha midagi sellist, mis sind paneb naeratama. Tasub teha lausa nimekirja positiivset asjadest, mis mulle meeldib teha, eks ole, ja iga päev panna see endale nimetatud päevakavasse. Ja, et väga paljud näiteks mehed, kes on ka meeste jogas käivad, mida ma läbi viin, on see, et nad ütlevad, kui nad sealt ära lähevad, nad tunnevad hoopis teistmoodi ennast. Nad on paremad isad, nad on paremad partnerid, nad toovad paremad töökaaslased, eks. Aga nad võtsid selle aja endale. Siin tekib küsimus, et okei, sa võtad endale ajaga pere siis, mis nemad siis teevad, on, et mingi ego lugu võib rääkima hakata. Ma olen alati öelnud, kui sa näiteks mees võtad endale aja, siis paku naisele ka seda aega. Paku homme naisele aega. Las naine võtab ka endale aja. Ükskõik, mis ta teeb, siis tahab tantsida või maalida või ma ei tea, kududa või lihtsalt metsa minna jalutama. Ja me hakkame nagu teadlikult üksteisele aega pakkuma, et mul on hea meel, kui sina tunned ennast hästi. Ma päriselt tunnen head meelt. Kindlasti hästi oluline ka see, et me lõpuks võtame koos ajas. Et nädalas vähemalt korra, et me oleme päriselt ka koos. Et me saame siis mingid lapsed kui kõrvale panna ja koos olla. See on nagu teadlikkuse tasand, ma hakkan märkama, kuidas ma oma elu juhin, kuidas ma endale aega võtan, mida ma elus teen. Võid ka rahulikult õhtu koju minna, teleka ette 2 õlut võtta ja elad selles saatuses jälle pidevalt. Ja hommikul on paha olla, juba negatiivsed mõtted on peas ja selles hetkes ma loon tegelikult oma elu. Igas hetkes ma loon oma elu. Negatiivsete mõtetega loon järgmist tulevikku juba. Stopp, tulen keskmesse, tulen rahusse ja loon oma heade mõtetega elu. See positiivsus, optimism, häälestun sellele kogu aeg, et see on meie elu valik. Jaa, põnev, aitäh sulle. Et üks viis veel, kuidas positiivsust ellu tuua, on teha häid tegusid, hea tegevust. Et meil EcoShil on tegelikult läinud päris hästi, et ja meid on kuidagi nagu hoitud ja sellega siis selline tunne on meil tekkinud, et me tahaksime seda nagu jagada ja siis me oleme teinud selliseid huvitavaid häitegusid, et me oleme annetanud või kinkinud lastekodu lastele toidulisandeid, me oleme käinud tegemas metsakoristust ümber järve koristanud, et need positiivsed teod toovad meisse endale hästi hea tunde ja nüüd meil on selline kampaania ka käimas, et nüüd ma pöördun kallis EcoShi klient sinu poole, et kes oled juba teinud mõne ostu või plaanid seda teha, siis tea, et sa osaled meiega koos heategevuses, et igast ostust, mis meil tehakse, kingime me ühe D-vitamiini toidupangale ja toidupangast lähevad need edasi puudust kannatavatele inimestele. Ja D-vitamiin on selline, praegu on palju ärevust ja D-vitamiin on väga oluline immuunsüsteemile, et praegu vajavad D-vitamiini kõik inimesed. Ja mul on veel sul selline küsimus, et kas sul on ka mõni niisugune hea teo niisugune nagu tava elus? Teed sa ka kuskil mingisugust heategevust? Jaa, mul on hästi selline endal selline hästi tugev selline uskumus, võiks öelda, või positiivne uskumus, et teha iga päev üks heategu, mis ei ole egoga seotud. Ja see tähendab ka seda, et kui ma isegi midagi teen, siis sellest ei saa mitte keegi teada. See hästi nagu tõstab tegelikult. Et ego on see, et ma teen hästi palju asju ja kõik näevad seda, eks, ego nagu tõuseb. Aga et ma teen väikse heatöö võib-olla, millest keegi mitte midagi ei teagi. Ja see hästi sisemiselt tekitab hästi hea tunde. Võib-olla panengi mingi väikse kingituse kellegile ja soovin kellegile midagi head ja näen, et kellelgi on raske, toetan teda.
aga ma isegi ei ütle, et seda mina tegin, see on minu jaoks kuidagi selline hästi ilus praktika võib-olla, mis aitab rohkem tulla ka siis mõistusest südamesse. Ja ma usun, et see ühiskond tegelikult ongi loodud selliselt, et tõusevad need, kes tõstavad. Suhtes samamoodi, eks. Et kui ma näen, et mu partner on raske olla, siis ma võin öelda, et sa oled täitsa mõtet tegelane, saa isendaga hakkama või teine see, et keskenduda tema nagu positiivsetele omadustele. Sa saad väga hästi hakkama. Sa oled super nagu no. Ja see tõstab tegelikult. Et ma arvan, see hea tegelikult ongi see, et ma hakkan teadlikult positiivseid tegusid tegema, olema ise optimistlikum ja võib-olla mu enda puhul on selline koht veel, et kui ma vanasti elasin sellist elu, et kui väljaspoolt midagi nagu toimus, see on minu teema üldse. Ma käisin klapid peas, küll ta saab ise hakkama. Võib-olla see teadlikkus on see, et kui ma täna nagu näen, et midagi nagu toimub või midagi nagu valesti, siis ma nagu, see on minu vastutusala tegelikult juba. Küsin, kuidas mina saan seda paremaks näiteks teha. Ja küsin, ma ei sekku, vaid näiteks mõnel on raske täna, ma küsin, kas ma saan sind kuidagi toedata, kas ma saan sulle kuidagi abiks olla, kas ma saan sind paremasse kohta ja inimene ise otsustab siis. Aga ma ei sekku sellepärast, et meil sagelenud õppetunnid vajalikud ja kui me seda läbi ei tee, siis me ei muutu, eks. Aga sõnum on võib-olla tõesti see, et me märkaksime üksteist rohkem ja mõistaksime üksteist rohkem, miks me oleme üldse erinevad. Ei annaks nii palju hinnanguid, ei arvustaks, ei kritiseeriks üksteist, või saaksime aru, et aga äkki ei oskagi teistmoodi praegult. Ja võib-olla see, et mina näen seda asja teistmoodi, see ei ole ka tõde võib-olla. Ja miks ma arvan, et kui mina tean midagi rohkem, et see on nagu hea üldse. Võib-olla see teise inimene jaoks on hoopis vastupidi. Et ma tegelikult näengi, et me olemegi väga-väga erinevad. Ja kergust tegelikult loob see, et me teadustame, aktsepteerime seda üksteise suhtes. Ja oleme üksteise suhtes rohkem heatahtlikumad ja sõbralikumad ja mõistaksime üksteist. Ma arvan, see tegelikult ongi üks suur heategu juba, et me hakkame üksteist märkama. Õige. Saade ongi juba lõpusirgel, et üks viimane küsimus veel, et sa elad ja toitud tervislikult, elad tervislikku eluviisi, aga kas sa pooldad ka endiselt või toidulisandeid, kas sa tarvitad toidulisandeid, et on sul seda mingil elul perioodi vaja läinud, et vaatamata sellele, et sa elad tervislikku eluviisi, kas toidulisandid on vajalikud ka siis? Milline on sinu arvamus selle koha pealt? Minu arvamus on see, et ma kuulan oma keha. Et vanasti ma püüdsin kõiki asju tarbida kuidagi sellepärast, mul oli mingi hirm. Kõik nagu võtavad, siis ma pean ka võtma, eks. Aga ma kuidagi olen kehaga nii kontaktis olnud, et keha mingi hetk annab märku, et näiteks üks päev tundsin, et õrnalt tuli jalgakramp, magneesium ilmselgelt, eks. Et need mingit moodi, näiteks magus ise tõmbab liiga üles, kroom, et me hakkame lihtsalt nagu märkama, mida keha ongi hästi suur teadlik aparaat, võiks öelda, ta annab tuledega kogu aeg märku, kas ma nagu eiran märke või mitte. Aga ma usun, et toidulisandid on väga vajalikud tegelikult, sest me elame kliimas, erinevates kliimades esiteks. Ma olen ka elanud Palil mingi aeg, seal toitusin puuviljadest, tundsin, et väga palju asju sain sealt kätte, eks, ka päike, mis hästi toetab. Aga sõnum võib-olla ongi see tegelikult, et ma teadustasin seda, et 30% energiat me saame ainult niinimetatud toitumisest. Ülejäänud energia tuleb kõik mujalt. On see siis päike, on see siis sisemine rahu, tasakaal, et see energia tuleb sealt kaudu. Ma nägin, et hästi palju energiat läks mul välja tegelikult sellepärast, et tegin nagu mingid protsessi oma sees läbi. Kogu aeg see mingi iseenda madaldamine, see väsitab nagu lõpuks nii ära. Et ma usun, et toidulisandid on vajalikud, aga pigem tunneta, mitte ära mine sellega kaasa, midagi nagu räägitakse, või pigem tunneta, et mida sa hetkel vajad. Oled see energiast tühi, valutab sul kuskilt, et see kõik keha on ülimalt teadlik, annab sul märku, et ta tahab sulle midagi nagu öelda praegult, eks. Ja kui ma näen tegelikult, et ma päriselt vaatan sinna ja luban sellel infol tulla, mis keha hetkel vajab, siis juhuslikult keegi kuskilt tuleb, räägib mingist asjast näiteks mulle või midagi tuleb mu ellu. Et olla avatud pigem. Ma tahakski öelda, et pigem olla avatud ja ma olen hästi tänulik seda, mida teie teete. Ja ma usun, et see väga paljud inimesed aitab ja ma näen, et te loote seda hästi sellise hea koha pealt ja südame kaudu, et ma usun, et see missioon, mida teie nagu läbi viite, see ongi nagu heategu tegelikult mõnes mõttes. Et ma olen hästi tänulik, et te seda teete ja ma usun, et väga paljud inimesed jõuavad läbi selle paremasse kohta, et aitäh teile selle eest.
aitäh sulle selle eest ja aitäh, et sa saatesse tulid. Väga põnev oli sind kuulata ja ma loodan, et me kohtume veel. Ja aitäh, et sellise võimaluse pakkusite ja võib-olla ongi see, et anda see sõnum veel kaasa, et siin sellel detsembrikuul, selle heategevuskuul siis rohkem vaadata ümberringi ja mõista üksteist ja eelkõige iseennast ja aktsepteerida, armastada sellise, nagu me oleme. Aitäh. Aitäh sulle.